Өтөө күнүнен бүгүн сахалы тахарым ди санатым. Тоҕо такка бүгүн кепсиякмын багарар темам меннерии туһунан, меннериктер диэн киннээҕи. Ити билигин наһа ол бу кели ученыйдар деген тылларынан меннерии диэни ол бу ыры, шизофрения, оннук маннык арктическая истерия индир болбуттар эти. Жың быһытынан меннерии диэн бу эттети бир көрүңэ бу киһи бэйэтин жылгатын, бэйэтин бу күүһүн үбүгетиттен келер күүһүн ылыммакка сылдьар боллагана, ылыммат болуммат боллагана син бир айылгата биле Аллах сатыр. Хеп олихин бир энергията биле тахсар ону маны биле этити курдук биллиен хөп чарас эгега эте чарахырарын көрдөрөр менерииден. Сорохтор инникини билгелән барыхтарын сөп инник менерикке түһем баран. Сорохторго чахама херахтага денти медиумизм халлар. Хеп ону бу кихи бәйтен айылгатын ылыналик боллагана биле психиката дияққада қарыстанар. Хеп олихин биле ылымматыттан кыян контроллабат. Тоҕо диэдэххэ бэйэтин күүһүн ылыммыт киһи контроллурга үөрэнэр бу состоянияларын. Онтон ылымматах дьоннорго олох мээне маннык биле менериен барыллар ди. Ити хэбиэске кимге оһуба барта тоҕо диэдэххэ барта биле бобуллуу курдук, барта олохтуар куаган курдук саныллар эте бу киһибэтен айылгатын. Дьоннор манна биле айылгалара тахсаһатан ону мана аян барыахтарын хөп кохон ырыаллан эбетер ити олонхолон ду хамсаныйга туохтен бар. Мәне биле хамсанан барыллар ди. Менериктер ити жигинен биле энергия сүрүүтэ. Хеп нахалдах бу энергия эттеригер мулуннаны ол энергия тахсаатыр. Оннуккынан ити төбөлөрө хамсаан барар, маннык эттере хамсаан барар, онна тарбахтары енарастан хамсырда ол барасы түтүгер. Ни жоннор куттаны ханылар, биле ужастик курдук ханылар даны, ити жигинен былыр гаттан бары бит биллер жылы бит ведаттан хагалан, ити крия ден хеп аттанар, ити ник неосознаваемые телодвижения, хеп, онна мудрый ден аттанар, бу или тарбағынан биле арас камсанаһын. Хеп. Онун опсайынан бу менерииден киһи бэйэтин айылгатын айдарыылаах киһи айылгатын ылымматыттан болумматыттан бу маннык биреме боло охсор. Хеп чарасай кебэйтин биллери хатыр. Бу күстер бэйлерин биллери хатырлар. Олихин ити эппитим курдук, этерим курдук, киһи бээтин айылгатын ылыныахтаах. Же махтал этеңге.